Yaman meeting este día el incoming secretario del Departamento de Agricultura Manny Piñol con el diferentes asociación del mga sembrador y pescador del ciudad na un hotel na Camins. Durante el meeting, yalieva el mga sembrador y pescador con di ila mga problema na atensyon di Piñol. Uno del mga problema yalieva na atensyon di Piñol amo el problema na irigasyon. Una-una, ang problema namin sa irigasyon, kulang ang indicators, irrigation canal. Sana ito'y maging totoo at aming hinaing sa inyo. Isa din ang mga Yung dam. Isa din ang dam. Sana ito ay matupad at bigyan nyo kami. Dahil ito ay kulang para sa aming district. Asegun también con Manny Abayon del Rice and Corn Association na Costa Este, falta mga equipo a la Oficina de Agricultura na ciudad que puede era presta el mga sembrador. Si tiene man según mga equipo al Departamento de Agricultura na rehiyon para ver también sila puede presta con este. Ang Zamboanga City is not included with the budget of the farm mechanization. If they have a budget for 10 units, that is for the whole region. Tinanong ko sometimes one of the BOD when I attended, sabi nila yung Zamboanga walang allocation. Kung ano lang yung sobra sa pagadian na hindi kinuha ng farmers, yun na ang binibigay nila dito. So that is my concern. Sana mabago natin yung delivery of farm machineries. Fuera con este dos mga asunto, problema también del mga sembrador el falta abono y semilla. Y descubrí también durante el junta kay bien bajo también el cosecha del mga sembrador. Ya promete si Piñol que ayuda ele busca solución con el problema del mga sembrador y pescador na ciudad y na entero país. We have to start by getting the correct data. I have to know how many hectares of rice farms there are. I have to know how many hectares are irrigated. I have to know how many upland rice farms there are. I have to know the potential areas. I have to know the status of the irrigation projects. Because we cannot come up with a good plan for agriculture if we do not have the data available. Okay? Now, so my commitment is this. I will make sure that your irrigation project will work. Pero asegun con Piñol, debe utiliza también en buenamente el sector de agricultura con el mga ayuda que tadale kanila el gobierno. Y disculpa también si Piñol con el mga oficiales del Departamento de Agricultura bajo el presente administración, si porque ta enfrenta clase-clase de problema ahora el sector de agricultura. Si Piñol ya habla kay hindi lang el ciudad de Zamboanga el tiene ansina clase de mga problema, sino más que otro lugar también na país. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.